Oke teman-teman, di malam ini kita krimping lagi nih, krimping AC. Nah, krimping hose fittingnya AC air conditioner menggunakan alat krimping Petul. Nah, ini bersama senior saya seperti biasa, artis kita Babang Lampe. Seperti ini dia. Nah, jadi diputar dulu. Nah, yang hitamnya ini, handle-nya ini, baru kita pompa, tekan-tekan. Nah, gitu loh teman-teman. Krimping. Sudah krimping aja contek. Nah, Ada krimpingannya. coba kita cek krimpingannya. Pebuluk krimpingannya guys. Iya kan, kayak gitu ini kan ya. Sama tuh ngambil. Ini cari yang lebih kecil lagi, Bang. Oke teman-teman, jumpa kembali di Kulit Tambang Mas Hitam. Nah, di malam hari ini kita mau krimping hose AC. Nah, ini alat krimpingnya. Jadi hose AC-nya putus teman-teman. Nah, ini alatnya. Ini dia. Ada beberapa item. Nah, ini dengan ukuran-ukurannya. Ini ukuran 12, ukuran 10, ukuran 6, ukuran 8. Bisa kita tahu dari mana ukurannya, kita ambil salah satu seperti ini. Nah, di sini tertera 10 SRB. Nggak tahu apa SRB itu. Nah, jadi seperti itu cara penggunaan toolnya itu. Jadi seperti ini. Nah, jadi begini teman-teman kegunaannya, caranya. Jadi kita pasang ke sini salah satu penjepitnya. Nah, ini ada locknya, kita pasang lock. Cara pakainya diputar dulu Bang ya. Nah, diputar, nah baru habis diputar ya Bang, ini ya knop sini ya Bang, sini Bang. Nah, ini knop sini dikencangi Bang, ini untuk mengendorkan dan mengencangi, sama kayak jack hidrolik. Sudah kencang arah jarum jam. Nah, baru dipompa. Nah, dia mengecil dia. Nah, jadi tes ini, masukkan tangan jari situ. Nah, jadi seperti itu teman-teman. Nah, rilis lagi kalau dibuka, hampir sama dengan hidrolik check. Jadi seperti itu teman-teman. Nah, ini bersama senior saya Babang Kumis. Oke, terima kasih reviewnya, intermezzonya malam ini. Ini bilangnya harga NMAX bilangnya ini. Nah, harga NMAX berapa? Betul juga kah? Kalau masuk tambang memang segalanya serba mahal. Oke teman-teman, jangan lupa di like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Salam alat berat dari Kulit Tambang Emas Hitam.